Esgusodwch bod dim make-up arno fi. Mae yna gannoedd o make-up hacks ar YouTube a Pinterest. A dros y misoedd diwethaf, mae nhw wedi dod yn fwy a fwy gwallgof. Beth am i ni weld pa make-up hacks sy'n gweithio a pha rai sydd ddim. Dyma un techneg sydd wedi cael lot o sylw yn ddiweddar. Beauty blender mewn condom. Mae hwn yn od. O, ach fi, rhaid ni glanhau fe. Sorry mam, sorry dad. Yes! Yeah! Nawr, gawn ni weld os oh, okay. Dwi ddim mor wal ag o'n i'n meddwl. Na. Dwi ddim yn neud lot. Mae'n yn horrible. Paid neud e. Dwi ddim yn werth e. Na ni, foundation wedi neud. Sort of. Ond dwi dal yn edrych dipyn fach yn flinedig. Felly, dwi'n mynd i defnyddio hack arall lle mae pobl yn rhoi lipstick o dan eu llygaid. Oh my god, mae'n daft. Like David Bowie neu rhywbeth. Os oedd David Bowie di wneud ei colur yn like really shit. Dwi ddim yn gallu just gadael efo hyn. So, dyn ni'n rhoi concealer dros ben. Mae'n warthus. Dwi'n edrych fel rhyw prosiect celf tygau sydd wedi mynd yn anghywir. Fuck this. Lle mae'r beauty blender ti'n mynd? Na, dim diolch. Okay, no, ta-ra. Right. Blend. Okay. Nath hwnna cymryd tua 2 neu 3 layer o concealer. A mae dal yn edrych tipyn yn pink. Well na'r beauty blender a'r condom, ond dwi'n meddwl fyswn i'n edrych mwy fy hun os o'n i ddim di wneud e. Cam nesaf i ni nawr, dwi wastad yn balls o lan eyeliner fi. Ond mae yna ddwy dechneg da ni gallu defnyddio i helpu. Dwi'n mynd i wneud un ochr gyda llwy, un ochr gyda sellotape. Reit te. Oce, lle fi goffo troi hwn? Fi'n becso tipyn, fi'n mynd i tynnu blant gwallt. Reit. Mae Colur di mynd ar y bloody sellotape. Edrych ar hwn. Oh my god. Oh, fuck. Okay, so fi'n edrych tipyn fel Amy Winehouse, ond mae rhaid i fi deud, nid bai y sellotape yw hwn, bai fi yw hwn. Dwi'n meddwl bod y hack yna yn okay, dwi just yn shit. Ymlaen at y llwy. Fucking hell. Okay, mae hwn yn mynd yn well. Oh my god. Dal yn edrych tipyn yn shit. Ond, mae'r llwy yn okay. Erbyn hyn, dwi wedi defnyddio condom, lipstick, llwy, sellotape, ond nawr, y cam olaf. Seto'r colur. Mae yna dechneg wirioneddol boblogaidd o Korea, lle mae bobl yn dynco gwyneb nhw i mewn i ddŵr oer. Ond cyn ni, rhaid i fi rhoi'r powder yma mlaen. Mae hwn just yn translucent powder. Mae lot ohono fe. Enw'r techneg yma yw jamsu, a da chi'n rhoi gymaint o pwder arno, a wedyn y syniad yw mae fe'n kind of dod bant. Mae yna lot o fe. Amser i ni seto fe. 1, 2, 3. Bloody hell! Dylsech chi ddim wneud hwn ar ôl wneud y llygad. Dwi'n edrych fel fi wedi bod yn crio yn y clwb. Mae'r internet yn llawn hacks. Mae rhai yn gweithio, rhai ddim yn gweithio. Ond tro nesaf ydych chi ar Pinterest neu Instagram, cofiwch y gwyneb yma. Cofiwch i danysgrifo ein sianel YouTube, hoffwch ni ar Facebook, a dilynwch ni ar Twitter. Dwi'n gallu dweud unrhyw beth. Aha!